Salut, chers amis, c'est Necros, la seule, l'unique. Et bienvenue pour la suite de mon aventure sur Infamous 2, Festival of Blood. Hell yeah! Oh putain de bordel de merde, regardez-moi cette hauteur de fou furieux! Bande de salopes, voilà. Oh putain, l'autre il m'agresse direct comme ça, complètement gratuitement. Je sens que je vais encore me faire péter la gueule. Viens là, toi ma belle. Ah, c'était délicieux. Ferme ta gueule. Viens là, espèce d'enculé. Viens là, bats-toi comme un homme. Si enfin, un homme. Une chauve-souris pour le coup. Oh! Et voilà. Ça, c'est fait. Bon, et bien, comme vous avez pu le remarquer, j'ai tout bourré en off. J'ai trouvé toutes les fioles remplies de sang, vous voyez, comme ça j'ai mon truc au taquet. Bon, par contre, il y en avait une sacrée fournée, il y en avait 100 en tout, au total, à trouver. Et j'ai rempli tous les autres petits objectifs secondaires à la con. Ce qui m'a donné, bah ça m'a pas donné d'autres pouvoirs en fait, ça m'a juste fait gagner des trophées, voilà. Donc on va continuer sans plus attendre la mission principale. Putain, j'adore faire ça, c'est complètement surcheaté, c'est complètement énorme. Allez mon petit Zek, qu'est-ce que t'as à me dire mon grand? La goule avec la croix ne fait que tourner en rond. Je te parie que c'est un traquenard. Je dois y aller, Zek. Si je tue pas Mary dans les heures qui viennent, je vais devenir sa marionnette. Elle a menacé de m'habiller en marin. Imagine. Hein? Alors prends ton envol, tu mouches. C'est ça, ramenez-vous, bande de salopes. Yep, salope. Ah, c'est exactement ce que je voulais dire. Viens là, enculé. Viens là, enculé. Arrête de te téléporter, putain. Commence à me gaver, les mecs. Bon. Juste que je les suive, à mon avis. Ouais, sauf que là, j'ai plus de sang en poche. Ah, t'es sympa toi mon gars, mais je te signale, j'ai plus de sang, je peux plus voler. Aïe! Je t'emmerde. Je ne sais que tout partager avec vous, même le don d'immortalité. Vous devriez plutôt vous jeter à mes pieds. Chassez le premier, vous perdrez sa trace. Ouais, bah deux secondes. Là, bas, non, ça va être trop juste, c'est bon, je suis. Ok, il est où l'enculé? C'est juste tellement classe de faire ça, sans déconner. Il va arrêter de bouger aussi, ce fils de pute. Du sang, donnez-moi du sang. Là, des humains, des pauvres humanoïdes. C'est ça qui est bon. Ah, du coup j'ai bien fait de tout chercher avant parce que sinon j'aurais pas été dans la merde. Tac. Oh. Je passe sous le pont. Oh yeah. Ok, il est où? Il est là. Arrêtez de vous téléporter, putain. Pouf ça, fils de chien. Enfin pas vraiment. T'as de la chance, j'ai plus de sang. Bonjour, moi. Vos dons sont simples que vous autres, mais vos pitreries commencent sérieusement à me faire perdre patience. Ferme ta gueule. Voilà, c'est tout ce que j'ai à te dire. Ferme ta putain de grande gueule, ma grande. Ah, puis vous, la fermez aussi, là. Allez, dans le cul. J'ai pas de temps à perdre avec vous, putain. J'ai pas de temps à perdre avec vous, j'ai dit. Il est où? Ah bordel! Je suis en train de faire de la merde, les amis, je suis désolé. Ça va s'arranger. Putain, il arrête pas de se téléporter. Il va à une vitesse, l'enculé. Eh putain! Viens là, toi! Ah, c'est ton jour de chance, ma grande! Ok, au suivant. C'est où? Tac. Je vais arriver à l'avoir un jour quand même, ce mec. Cette chasse à la chauve-souris devient vite lourde, si vous voulez mon avis.
En plus, je peux même pas avoir ses sbires. Pour votre bien, Paul, vous devez être mis hors d'état de nuire. Mais vous ne mourrez pas et vos membres se réuniront avec le temps. Et d'ici là, vous serez devenu doux comme un agneau. Tu m'emmerdes. Allez, putain! Laisse-moi jouer! Ah! Viens là, salope! Trêve, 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 trêve! Bouffe ça! C'est bon, il est mort. Oh! J'ai une flèche dans le cul, par contre. Ah, c'est bon. Tac, tac, tac. Donne-moi ton délicieux sang! C'est ça qui est bon. Ok, c'est où? C'est là. Je ramasse. Ah! Enfin! Je la taille! Ce truc est merde! En s'approchant de la croix, Cole s'était mis à frissonner. Sa peau de mort-vivant le démangeait. Cet objet était puissant. L'idéal pour anéantir Mary et sa petite famille. Hell yeah! Ça, c'est fait. Putain, elle a la classe quand même. Elle a la classe, ce TP, moi je te le dis. Ah, ça les boîte, ça les boîte, ça les boîte, je suis content. Très bien, Mary. Voyons qui contrôle maintenant. Exactement. Eh mec, occupe-toi de Mary. Je vais descendre m'occuper de ses réservoirs de phosphore blanc. Quoi, tu crois qu'elle est plus forte que moi? Au cas où tu serais toujours un adepte du sang au lever du soleil, j'aimerais autant pas mourir cramé. J'en ai marre de rester assis à rien faire. T'inquiète pas pour moi, Zek. Avec cette croix, elle va disparaître à tout jamais. Exactement. Ok, bien. Bon, de toute façon, tous les autres objectifs secondaires, si on peut appeler ça comme ça, sont remplis. Donc on va finir cette putain de mission principale. Ouais, vous voyez, le DLC était... Ferme ta gueule. Le DLC était assez court. Ouais, parce que je dis ça, parce qu'à mon avis, là, c'est clair, quasiment sûr que, qu'on est à la fin, de toute manière. Bonjour, madame. Oh! Mais voilà, enfin bref, de toute manière, je vous avais prévenu que ce DLC était court. J'étais au courant, de toute façon, j'avais regardé ça auparavant pour savoir combien d'épisodes j'allais pouvoir faire à peu près. Ok, la mission est là, je vais juste bouffer un zinc avant. Tac. Me recharger un petit peu, comme ça, au moins, je serais pas pris au dépourvu. Ah putain. Hop là. C'est parti. J'ai même pas regardé le nom de la mission comme un abruti. Bonjour ma belle. Pourquoi faites-vous cela? Je vous ai tant donné. Le soleil va se lever, Mary. Et j'ai aucune envie de devenir ta chose. C'est dégueulasse. Et bien assez comme ça. Oh, cette puissance. Oh impossible. Cette satanée croix. Ouais, on c'est moi qui l'ai. Quelle déception. Donne-moi ton sang. Tuez-moi, et vous ne serez rien. Ah ouais? Mais en tout cas, vous ne serez jamais ton esclave. Ça, c'est vrai. Ah! Reviens là, salope. Reviens par ici traîner. Je vais vous tourner cette ville contre vous. Combien de et ça, retourne la ville contre moi, j'en ai rien à foutre, je suis surpuissant. Ah la salope! Pensez à me faire chier avec vos conneries! Donnez-moi votre sang! Fais chier, ça m'en redonne pas ça quand je fais ça. Ah! Lâche-moi! Putain! Allez vous faire mettre! Pisse à l'arrêt, bande d'enculé! C'est tellement bon, c'est tellement bon. J'aime ça. Est-ce que vous aimez ça? Donne-moi ton sang, ma grande. Et je me barre. Elle est où la salope? Où est-ce qu'elle est la cochonne? Elle est où la petite cochonne? Tiens, j'ai cru taper sur Dieudo là. J'avais un peu la même gueule. Oh! Putain! Ah, quand ça me fait chier, c'est toujours le même qui m'attaque. Normal ça. BAM!
Ah putain, le... Elle l'a échappé belle. Ah, ça me fait chier, je voudrais bien garder ce pouvoir quand même. Tellement épique. Allez où? Allez où? Oh! Allez où faire fou? Lâche-moi! Oh putain, mais vous avez pas fini de m'emmerder! Culé! Merde! Voilà! C'est ça, vas-y, ramène-toi, ça. La vie éternelle, c'est un don inestimable. Ouais, elle a pas tort quelque part. Oh, je vais plus vite que toi, je vais plus vite que toi! Okay, ça ne fait rien. Je fais de la merde. Jusque là, pas bien. Putain de merde. Vous et moi, nous pourrions nous unir. Plus que quelques heures, vous verrez. Venez avec moi sous la statue d'Ignace, dans une immense galerie où nous pourrons être. Putain. Je pense que je vais avoir du mal à la niquer quand même. Tous les sens du terme, bordel! Non mais non, j'en ai marre. Aïe. J'aurais besoin de sang, si c'est possible. Toi, est-ce que tu peux me donner quelque chose d'effectif? Merci. Détends-toi, ma grande. Bon, il suffit. Finissons-en, ma grande. Oh, putain, genre. Ah, boum. Du sang. Ah, y a un fils de pute. Voilà. Et voilà. Donne-moi ton sang. Non, mais vous êtes sérieux là? T'es en train de me remplir le bit, hein? Le bit. Pardon, c'est pas du tout ce que je voulais dire. Non, je vous assure, c'est pas du tout ce que je voulais dire. Aïe. On prend ça dans la gueule. Parfait. Allez, amène-toi, ma grande. C'est plus le moment de jouer, là. Donne-moi ton sang, toi. Ok. Putain, mais arrête de t'envoler, arrête de fuir, bordel. Putain, salope. Commence à me gonfler, là. Commence à me gonfler sévère. Oh! Tiens, bouffe! Allez, encore. Attends. Ouais, détends-toi, Zek, par contre. 10 minutes avant l'aube. Oula, ça pue la merde. Faut pas que je croise les rayons du soleil. Je te l'ai dit. Je m'en occupe. Accepte mon aide, mec. Je sais que t'es un super-héros, mais tu peux pas toujours tout gérer tout seul. Ouais, mais il suffit juste que tu te fasses mordre, puis tu deviens... Enfin, tu vas crever. Quoi. Surveille la sortie. Et mon cul pendant que je pose ces bombes de phosphore. Il doit pas sortir d'ici. Tu vas la retirer avec ses propres bombes. D'une seconde à l'autre, le soleil va se lever. Elle sera coincée ici. Notre seule chance. Ah, ton plan m'intéresse beaucoup. Allons-y. Par contre, je risque de téléporter quand même. Ça marche? Non, ça va. T'as de la chance, mon grand. C'est ça, ramenez-vous.
Par contre, je vais pas pouvoir récupérer de sang là dans l'histoire. Je pense que quelque part, je pense que je me suis quand même fait baiser. Arrête-toi le cul par contre, Zek. Pourquoi vouloir me blesser? Ferme ta gueule. Le soleil va se lever. Bientôt, vous comprendrez alors combien je vous aime. Combien je veux vous protéger. Putain, j'ai l'impression de me rebattre contre Sacha, quoi. Garde la sortie, Cole. Grillez, grillez et retournez dans les abîmes qui vous ont généré, bande de chiens. Et ça, venez, venez, parents là, venez à moi. Rien à foutre. Putain, je peux pas. D'accord, lui il est complètement bugué dans le décor. Jusque là, pas de problème. Ah, ah, non, oh crève. Ah, oh, putain, la vache, elle m'a fait mal. Allez, fermez-la. Fermez-la. Ok. Oh merde. Ah merde. Vite. Non, j'y étais, bordel. C'est injuste. Ah putain. Bon. Elle est pas mal cette musique. La bande son de ce DLC est plutôt pas dégueulasse du tout. Franchement, jusque là, pas déçu. Oh, oh. Ok, ramenez-vous. En tout cas, c'est bon à savoir, l'électricité dans la flotte marche très bien pour eux. Pourquoi vouloir me blesser? J'ai déjà dit de la fermer. Le soleil va se lever. Bientôt, vous comprendrez alors combien je vous aime. Combien je veux vous protéger. Merde, c'est pas ce que je voulais faire. J'ai oublié que j'avais plus les pouvoirs et du jeu. Oh, cette esquive! Tu l'as pas vu venir, celle-là, hein? Oh! Toi, tu vas te réveiller avec un de ces mal de crâne demain. Et voilà, deux d'un coup. Allez, ramène-toi. Ramène-toi, ramène-toi, ma grande, ramène-toi. Putain de merde. Ah. Ok, à tout à l'heure. Allez, ferme ta gueule. Ferme-la. C'est pareil pour toi. Et vous, guerrier. Même. Ça, ramène-toi, ma grande. Ah, j'ai plus d'électricité. Fuck. Ah, putain, viens là. C'est lui. Allez, bouffe. Qui c'est que tu traites d'imbécile, là? Qui c'est que tu traites d'imbécile, là, espèce de tocard? Et voilà. Voilà. Mais allez, un pieu dans le cul, ça t'apprendra, ma grande. Tac et tac. Au suivant. Ah merde, c'est Zex. Bonjour. Ta gueule. Ce que je voulais faire a lamentablement échoué. Ça marche pas sur eux, tiens, c'est marrant ça. Tant pis, hein. Tant pis, qu'est-ce que tu veux que je te dise ?
Ok, il y a du people qui se ramène là quand même. J'ai une sensation de puissance dans ce DLC, c'est un truc de taré. Putain, mais par contre, j'arrive pas à les buter quoi. Oh! Allez, c'est ça, crevez, ramenez-vous tous ici. Ta gueule, va faire un tour dans la flotte, tiens. Et pareil pour toi. Y'en a d'autres? T'as fini, Zek, là? Oh, parce que bon. Qu'est-ce qui t'arrive, mon grand? Électricité. Ah merde. Ah putain de merde. Allez, bien, prends ça. Et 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 je vais crever. Je vais crever, je vais crever, je vais crever. Ferme ta gueule. Ils font mal quand même. Ah putain. J'ai cru qu'il y avait une lampe que je pouvais... Ah non, d'accord, c'était juste c'était une torche en fait, forcément. Oh, vas-y, je recommence tout depuis le début. Les mecs. Je suis à la moitié. Ah non, apparemment non. Ok, ça va, ils n'ont pas été trop salauds. Je les attends. Allez, cramer, cramer dans les enfers. C'est ça qui est bon. Tac tac, barrez-vous tous de là, barrez-vous tous de là, j'ai dit. Allez vous faire mettre. Oh. Oh la brochette. Oh, c'était tellement épique. Allez, bouffe. Ce sera le même pour toi là, le mateux. Tac. Ok. La brochette de canard. Allez vous faire foutre, reculez, reculez, reculez. Mais bon, je sais que je suis une star. Pas la peine, j'avais pas besoin de groupie. Viens là, connasse. Tac tac. Ah putain. J'ai chié dans la colle. Allez. Ok. La brochette. La brochette. La brochette. Aïe. Putain, je savais que ça allait me geler tout ça. Ah. Oh, mais ils sont combien les mecs? T'es allé les chercher où tous ces connards, Mary, là? Non, je demande parce que bon. Autant de groupies d'un coup, ça fait de la peine. Boum. Pouf ça, salope. Ça sera un coup dans les couilles. Voilà, enfin dans le. Dans ce que tu veux d'ailleurs. Je sais pas ce que t'as là-dessous, mais. Ah, c'est pas très beau quand même. À quoi est-ce que je me fasse prendre des conneries sur. Ah, sur YouTube ça. Ah putain, mais Vlad, ils ont des armes maintenant. C'est bon les gars, je suis pas John Lennon là, pas la peine de me tirer dessus. Oh, oh, oh. Je sais même pas si j'ai le droit de dire une chose pareille. Ok. Allez, bouffe ça, salope. Bon, viens là. Ta gueule. Oh, ça va, moi je l'aime bien. Plutôt sympathique. Plutôt carrément bonasse en plus. Donc non, ça va, ça va. Jusque là, ça va. Ok. T'as fini, Zek? Ouais, j'ai pas que ça. Aïe. Décidément, je vais pas y arriver. Voilà, un bon gros pieu dans le cœur. Tu peux faire ta gueule, toi. Non mais le mec, pour qui il s'est pris là? Ta gueule. C'est toi qui vas me faire chier là. Descends de ton arbre, ma grande. Et brûle. Allez, bouffe ça. Oh, suivant.
tac. Je fais un champ électrique autour de moi, c'est juste complètement gratos. Bam. Bam. Non, j'ai dit bam. Voilà. Ça commence à me gaver là par contre. Aïe. Allez. Bouffe. Ok, parfait. Descends de là, toi. Ok, elle rapplique tout doucement. Allez, voilà. Oh merde, cool. Le soleil. Oh fuck. Oh fuck. Mets-toi à l'ombre, bordel. Dépêche-toi. Mais t'attends. On sort d'ici et je vais tout cramer. Ouais. Ah, ça pue la merde, ton histoire. Vous le sentez, vous êtes un vampire, pour toujours. Non, je ne t'appartiendrai pas. Tu es presque. Allez, je vais vers la lumière. Non. Si, ferme ta gueule. Oh la vache. Ça va faire horriblement mal là. Fais tout péter, qu'est-ce que t'attends, bordel? Comme tu dis, l'ami. Ça, c'est une sacrée Pyre Knight. Tu sais, tous ces types seraient devenus des sangsues hein, si j'avais pas été là. T'es une de ces paires de nibards, ma grande. Vraiment. C'est presque vrai. Il y a pas mal de choses qui sont vraiment vraies. Oh, t'es un sacré baratineur. Hein. Et t'as d'autres tours dans ton sac? Ouais. Tu vois ce que je peux faire avec une plume? Une brosse à dents électrique. Ah, Zek, nickel. Je savais que tu serais là. Écoute, j'ai un petit problème. Hey. J'ai fait tomber mon amplificateur dans une piscine. Cole. Je suis occupé. Oh, désolé. Moi, je veux bien faire un petit plongeon. Surtout par une nuit aussi chaude. Vous voulez pas? Oh non, je vous suis. Ouais, super. Allez-y. Ces bières ne vont pas se boire toutes seules. Oh, merci pour l'histoire, Zek. Très instructif. Oh, merde. Hein? Il a vraiment pas de pouce, Zek. Bien, bon, bah voilà, écoutez. Un petit DLC fort sympathique, hein. Ah, j'ai pris mon pied, en tout cas, il jouait là-dessus. Hein. Très court, mais vous voyez... Ça aura pris quoi, 4 épisodes, ouais, donc 2 heures à peu près. C'est vraiment, ouais, c'est ultra court quoi. Là pour le coup, mais bon. Enfin bref, voilà, enfin plutôt sympa. Moi j'y avais jamais joué, donc écoutez, c'était une bonne surprise, j'ai envie de dire. En tout cas, voilà, chers amis, c'était un grand plaisir d'avoir fait ce petit DLC en votre compagnie. J'espère en tout cas que ça vous aura plu. Et puis, bah écoutez, là pour le coup, Infamous 2, c'est terminé à 100%. Du moins presque, mais en tout cas, voilà, j'aurais fait le DLC, j'aurais fait tout ce qu'il y avait à faire et je suis bien content. Allez, sur ce, chers amis, bah écoutez, moi je vous dis à la prochaine. Je vais quand même passer le générique des fois qu'il y a encore quelque chose à faire au cas où. On verra ça. Sinon, bah écoutez, je vous dis à bientôt. On se rejoint d'ici très peu de temps pour de nouvelles aventures, chers amis. Ça va bien falloir que je remplace une Infamous par autre chose. Il va bien falloir. Allez, sur ce, chers amis, je vous dis à la prochaine. Ciao, ciao, et surtout, n'oubliez jamais, portez-vous bien, c'est le plus important. Allez, ciao, ciao, bye, bye.